Fivam Soklaba National Highway number 137A Mayai Lambi Sembi Dabaki Mayokta Mayai Lambi Apunba Lupna Lambi Sida Kaukiba Matam Kaktababanna Lambi Sida Chathok Chashin Tauriba Miamgi Punsida Chauna Chaiteng Fangli Ngarang Ahingdaki Kaukiba Ban Asina Maram Oiraga Lambi Sida Lairiba Mayai Lambi Kaitel Wangoi Kaitel Samuro Kaitel Amadi Thongkhong Lakshmi Kaitel da Lalol Itiki Thabak Thauram Lepkre Lambi da passenger puba gari yauna gari amata Chenakidre Lining Laishon Mahairoi Ana Ayek Amadi Institutional Service ki oinadi Komthokli Ban Saugatpa Singna Lambi Sigi Sekmaijin Uchiwa Mayang Imphal Yumnam Huidrom Wangoi Shamuro Amadi Langthabal Yauna Mafam Kayada Tholaktuna Lambi da Tayarna Chingpa Potlam Sing Mai Thaduna Lambi Tingbata Natana Chathok Chashin Tauriba Sing Thinki Hauzik Fawagi Oina Ban Manungda Pamdaba Thaudok Amata Thoktree Banbayabadi Lengaki Mari Lainaba Singna Midyeng Changbidraba Mayai Lambi Asibu Matam Kayagi Mamangdagi Sembinaba demand Tauduna Lakibani demand Sing Adugi Manung Channa Mamangdasu Lambi Tingbaki Kongjang Chatharakpadagi Lengakna Lambi Shemba Matek Ama Hauramlaga Lepkibagi Taudok Laikrabani Masinamaram Oiraga Miyamda Khoirang Khoi Shaunaba Hengalaktuna Matam Kaktababan Asi Kaukibani